kabsat, datayon ti may kanem ngal daw ti misa aginaldo tayo iti parbangon. Ket iti daytoy nga misa intay mandanggayan ti pagyaman ni Reine Yan Licodine. Tumakder tayo. Pasangbahain tay natanok nga po. Pasangbahain tay natanok nga po. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada ka matattao, kaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Diyos nga po enikan tami, panagyaman mi tanapili, daytoy limi wenikan tami, panagyaman mi tanapili, daytoy limi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Palubusan tayo ti Diyos, asumuknal kada tayo, iti puso tayo, iti pamilya, iti gimong tayo. Tarigagayan tayo ti yaay na. Kasti pa ng bisita, ni Apo Santa Maria ken ni Elizabeth akasinsin na, napnuan misteryo ken ragsak, napnuan panagdaydayaw. Agtalag tayo iti Diyos. Katapno maikarita ang makiranod, iti dayto na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria, agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, Apo mga sikat, pakawanem basbasol mi, bindot na kurangan mi, katalawen nakangkati, nakambesan na kempus puso mi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, pakawanem basbasol mi, bidot na kurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakambesan na kempus puso mi. apo mga sikat, Apo mga sikat,
nakuruan mi, ketawen ng kati, nakamisan na kempus-pusugi. Nakalmisan na kempus-pusugi. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket ito'y nakakapya, kadagiti tattawa na imbag-libanan, nakakemdam, imunan nagdaka, itanok na kapagrupa, banda ka daydaya, wenda ka, agyaman kamgen ka, gapuiti, na indakan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Amo Diyos na ilagitan nga hari, Diyos Ama, awan nakabalinamin, ket sika Apo niya Jesu-Kristo, o Bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kinanak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika amang ikaw, kadagiti grasya na kami, sika ini makamnawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Yan tayo siksika, o Apo, Jesu-Kristo, tinasantuan. Siksika, ti Apo, siksika, iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Amen. Apo denggam kad dagiti karkararag ti ilim, tapno da kami amaragsakan iti yaay ti anak mo, anagkawes ti kinatao mi, inton umay asidadayag, maragpat minto kumati agnanayon abiyag,
gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na daw iti kanta ni Solomon. Mangeg ko ti mek ti kayan ayat ko. Agtartaray kadagiti bantay ken turturod nga umay itiyan ko. Kas may sa akurso ti kayan ayat ko, kas lamay sa nga ugsa a bumaro. Agtaktak deren ti itilikudan ti bakod mi. Sumirip iti tawa, ket buyaen nak iti baet dagiti rehas. Kunati kayan ayat ko, umaykan ay ayatek, biag ko kumuyog ka kanyak. Limabasen ti tiyempo ti lamek, si mardengen ti tudtudo. Agukraden dagiti sabong iti tanap, tiyempon ti panagkakanta. Agkakantan dagiti pagaw iti taltalon, agluumen ti bunga ti igos. Masayop mo metten dagiti agsabong nga ubas, umay ka nga ruden ay ayatek, biag ko kumuyog ka kanyak. Kaskala kalapati nga aglemlemeng itirengat ti maysa a bato, kitaek man tinalibnos arupam, dinggek man tinasamit atimek mo. Ti sao ti Apo. Da kayo amin analinteg, agragsak kayo, baro akanta ti ikantayo ken kuana. Buyugan nyo ti arpa ti panagyaman nyo, danggayan nyo dagiti kantayo iti instrumento asa nga pulo ti kwerdas na. Baro akanta ti kantayo ken kuana, tukaren nyo asilalaing ti arpa ket pigsaan nyo ti agkanta. Agtalinaed nga agnanayon ti plano na, ti panggep na agpaot nga awan inggana. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, wen naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Isaad tayo iti Apo tinamnama tayo, isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana, agtalek tayo itinasantuan anagan na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga nagtiyama, intay dumega si tatal na. Panagkay sa ipakita, isot maristay nga anak na. Iti puso intay lukta, Kadagiti balikas, Hana santuan, alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan, iti maysa nga ili ijay Huda. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai, impok kaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay monto. Anyan apan nakapadayaw ko ta umaynak sa rongkaran ti ina ti apok.
Taapaman anangig ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti ragsak na. When nagasat ka, tamamati ka, amatong palto ti insao ken ka ti Apo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kablaawan nyo man takaabay mo, good morning, kunayo. Saludsuden nyo, nagdigos ka, kunaya. Ado, guilty. Oray na, naladaw wakti 2 minutes, ngam at least nagdigosak. Hindi duman, naladaw dalang oro din, hindi pa nagdigos, diyak mo no, inlayat dagtot bras nga nalami, isasumot baamon, kunana. Parosa ti kaabay. Ada dijay na, ada dijay pagsasao, mamati kayo ijay kunada nga kwa, nga money is the root of all evil. Mamati kayo? Uri siyak mamati ak. Iso nga da kayo nga, nagiti anak ko ti bunyag, nagitay gagayem ko, ken taga-kumbento, diyan magkayat nga ipahamak kayo tata Christmas, iso nga, hanyo nam namaanan di Christmas yon nya. Nalakape ayamon, madimonyo kayo ma. So nga, money is the root of all evil, hang kay mangnamnaman. Talaga nga, baka mailawang kayo, kakaasi kayo ma. Nya ti may kadwa nga misteryo ti naragsak. Bigla nga nakaturog amin nga ta. Nya, di koy umuna na misteryo naragsak, anan? Session, haan? May kadwa? Kita nyo, agal alanganan, madlaw na kita ngagsansanto rosaryo. Visitation, haan? Isa sa rungkar. Isa sa rungkar ni Apo Santa Maria, kinikasinsin na nga. Apay nga nakaraman, di visitation, apay nga nakaraman, iti misteryo. Misteryo. May kadwa misteryo ana naragsak iso dahil di isa sa di yon samo amerisen gamin no Santo Rosario kayaw di samo lang ayat yung nga malpas wenno basta nya naganan maibagayo ke misteryo anya ti kayo nga sawon ti misteryo na pasamak ngem haan nga umanay daytoy kukuti tayo. Haan nga umanay ti kaunggan tayo nga mangawat ti kaipapanan na no kasano. No saludsudem no kasano, mabalin nga maaramid ngam naibilang a misteryo. Iso nga ti misteryo na aramid, mabalin a maaramid ngam hantay maawatan no kas ano. Nakakawatan tayo haan. Hansa? Tano milagro, imposible nga maawatan ti taohan. Ti misteryo, maawatan tayo, mabalin ang mapasamak, ngam hantay nga amuno kasano. Nya mo dati classic nga istoryada. Anya nagdumaan ti misteryo ken milagraw. Nagsikog ni madre, da misteryo nga mapaspasamak. Ala, mabalin nga agsikog ta babae haan. Anya mo no milagro, no ni padi tinagsikog, hola, delikado datahan. Butsyog na lalata arakan. Iso nga misteryo, mabalin ang mapasamak, ngam narigat nga awaten no kasano. Kadi di ibibisita ni Apo Santa Maria kini Elizabeth, misteryo, full of mysteries apaya. Dua nga rod nga nagsinarak, nga imposible. Anyat imposible na. Nagado imposible nga napasamak ijay. Umuna, bakit Lopez masikog? Imagine naman data 70 nga agpangato ti tawon na masikog. Sino ti mabalin ang agsikog ta babae, but Lopez Garuden, inikat na di kina Lopez nan, inikat na di kina bakit nan, hanga nagminupusan, masikog. Maikadwa niya ti misteryo na dati mo't balasitang nga ubing nga awam mo't boyfriend na awam mo't tinakikakaida agsikog.
Misteryo na gijay. Tamabalim mga agsikog, jay balasitang, ngam haon nga ammo ano apaya, ta, Espiritu Santo nga rod. Anya pa iti adong or ti misteryo di anya manan day may sapay kuna ni Elizabeth idinapan ni Maria kanya na ala nagkuti naglagto ti rag-o daytoy tiyangko. Nagkuti kuna na nagdaydayo iti Dios mo iti anak mo. Kakuna ni Elizabeth di pa nang ibagana nga nagasat ka sika tinainggasatan ka dagiti amin ababa misteryo kas ano nga ammo ni Elizabeth nga agsikugmet ni Maria. Malaksid, ano nagchikchika da nga imuna naman habang nga nagsinsin narabo da, nagchikchika da, imbaga mo ti anghel kanyak, mabalin ang imbaga na ko mga ta. Ngam, according to the word, kanda pa naka-illustrate na, kunana, tay kinablaawan naglagto itirago, misteryo manan aday jay. Pan nakaammo ni Elizabeth nga masikugmet ni, agsikugmet ni Maria, misteryo manan aday jay. Iso nga nga kunana, may kadwa misteryo na ragsak, iso isusoknal, ni Birhen Santa Maria, kinakasinsin na nga Elizabeth, nga nagsikog, nga bakbakitanan, Nupay Lopez. Ang kasi kumati kabil tayo niya. Hindi yung misteryo nga rod day jay. Katikayat na nga sa unti misteryo, mabalin ang mapasamak, nga narigat nga awatan, iso nga, no, how to deal with mysteries, kunana day jay. Kas ano ti panakilangan ti misteryo? Kadagiti misteryo nga kung kunatayo. The mystery of the Holy Trinity. Misteryo tinasanton at Trinidad. Misteryo dayjay. Kasano ti panakilangan ti misteryo? Haamugard maawatan, haamugard may explain. Taditay pa'y makaaw-awat. Sano nga maawatam ta misteryo, ditay pa'y makaaw-awat. Nyan tulaki din. Anya ti humility. Just accept, haam mo nga panunutan no kasano, haam mo nga may explanation no, apay, just humility. Isugarod nga, dagiti misteryo tinasantuan, dagiti misteryo ang naragsak, just accept. Dagiti misteryo ang nagloriyaan, resurrection, ascension, descent of the Holy Spirit, nya, assumption, coronation. Kasano nga maawatam, just humility garod. Agpakumbaba ka, nalaklaka at tanggapon di agpakumbaba ka, ngam di jay, ipapilit mong awaten, tagrasa-rason nga rin di panunot mo. How to deal with mysteries? Humility. Kinapakumbaba. Ang tata, di isusuknal na, ibibisita na. Kanya tayo Pilipino, napatig ti ibibisita. Haan? Maikanam ngamin nga rabiin, talaga nga nakaron ti dongsa, dato yun talaga nga nairutan di matam oray, pilitam nga imata agkoretre, naka-apgas ti bumangon ti parbangon na talaga nga. Anya naganan di isusok na, kanya tayo nga Pilipino, napatag ti isa sa rungkar. Misugarod nga nagado tinapasamag idi COVID nga, daytay agsaksakit, di napatag nga membro ti pamilyam, hamo mabaling nga bisitaan, hamo pinaritan da ka nga mapan, kakaasi ka, tinto akin basol, nitanod nga agwar-gwardyan, ti bartek na mga mangururay, dahil nga pasyente, wano, nakakwarantin piman, di mabaling nga apan bisitaan, uray di hospital, apoing kamanlanaan, ngay antime apaya, agngoy-ngoy numapanak, may kwarantinak, awam mati, antay mutan nga agmisa, anya nga tan, apo, last request kumathaan. No last request mo nga inak kita, last request kumathaan, apaya, baka mo no after nga linanaak, last breath kumatdayjayan. Kaya nagsakit kanya tayo nga detay, ada dagiti nagsakit nga haan nga mabisita, ada dagiti pimusa nga kamang ti pampamilya tayo, di tayo manlanatan awan. Immediate family tayo pa, nagpatig namin kanya tayo ti ibibisita. Nga iti pa nagbisita kanya tayo gamin, datayo nga iti ayan tayo, iti pa nagbisita gamin no daduma ka, either gasat or malas niya. Na naggasal ko malitay na panggabimisita. Ang kaman ba bisitaan ni Apong yun? Kaman bisitaan ni Kasinsinyo? Nang rona no surprise visit ka. Ay,
kasinsayan, imbagman tanda ka. Ay, na po, imbagta nagkikita tayo. Thank you, tinaisa mirayo ti imay. Wani, alain nyo mo dito pasalubong mini. Wow! Nagadong maistoryayo amin nga pawikan kada nya naganan ko ayon daw talaga nga nagmayat nga istorya na ita. At damo nakabuteng nga bisita. Anya dayjay. Manang, ay won nga bagman ta nakaumay kayo. Won manang imayak ta. Delikado. Kabubuteng dayya. Dayya ti kabubuteng rin. Imayak ta. Delikado dato yan. Amumon no niya pagturungan na dayya. Dati handa ka pa nga pampansinan, handa ka pa am mo, handa ka pa nga i-chat-chat, hampay aglalike kada gitay post kada reels mo pagamon ta adda. Nimbag man tadda ka, un apo ta, nota ko na nang delikado. Da kayo mo, nagluluko kayo ko nayo, ang mga bisita, ang mga bendisyon, adaman bisita ka. Kita nyo, da kay mamuti pangibagaan dati bisita. Hindi jati ka butang nga da bisita no daduma imayak tano ko na amumon. Ngandi jati isusoknal kanya tayo, blessing, bendisyon dayay. Kas jemot nakarkaro agad Elizabeth kini Maria di ibibisita na full of mysteries dayjay ibibisita na kinagmayat mga agpaiso nga pampanunutan. Datayo iti panagbiag tayo. When was the last time nga binisita tayo met dagiti napateg iti pamilya tayo? Nga napangka ng bisita ang nang titigrasya niya. Maawatan nyo? Hanggang na pa ng bisita gaputa, disgrasya. Amok nga, idaduldulin mo. Diyos ko lang amanang, pangaasim, mapanggamin da jay kwan. Apo, intun kinsinas, nagmarkaan nyo pa di kalendaryum, itid konto mo laang. Ay, Diyos ko, dito kinsinas, hanggang maibos. Senior citizen kan, gandi mo lang maibos di kinsinasan. Ganun mapangka, grasya day jay. Itang road first district, kunami ka, adagamin seminaryo ta minor ken major kadagitay tagadita ken nakaayayat da nga mang bisbisita ti seminarista kada papadi taapaya blessing no napanti padi wenno ka kanyadan blessing kanyada grasya kanyada di mo padi wenno seminarista nga napan disgrasya. Taapay ti ipasango da, rasa, padaw, dagiti nagdadakkel, agawid ka, high blood kan. Miso nga disgrasya mo laeng kanyada. Kakanyada, no da mapan, blessing lata kanyada, iso nga numabalbalin, ala, permiti ragsak da nga adamang bisbisita kanyada. Kasi kanya tayo, grasya, uray mo ni Elizabeth kini Maria, grasya kas lakong bendisyon ngaming kanya tayo. Kaanya ti attitude tayo, anya ti da tayo, di mat da tayo nga Ilocano, anya ti aramidan tayo na adda umay nga bisita. Ano daduma ka, hanggang nakasagana, sinurprise da ka. Isuda mo tina-surprise, taapaya, ijay salas mo, adda linabaan, adda bisikleta, adda sapatos, nga agkariwara, addan to dagitay ko. Ay, agur kayo, lagtugtugaw kayo, tagi palunin pinamaka. Alay, sagad ka dali. Kano nadaduma, di mo nadda bisita tayo, agsagana tayo, we prepare. Numabalbalin, ang adda umay. Nandiyan isagana tayo, kastoy, umay ka apo di balay, ang Diyos ko, aguray, ipakpakaamom no umay ka, apaya, ay susapog sagana, Nagrigat man, di mapangka bumisita, ala tibain na, kirkir, trabaho, agluluto na katungangaw kanto, maijayan, awam mo ti kasarsaritam, di na ka magkasarita. Ngam no ti pa nagbisita kanya tayo, blessing, bendisyon. Kanya tayo na da Elizabeth ken ni Maria. Kano na umay bumisita, kala kumakanya tayo, iji pagtaengan tayo, idi nga rod binendisyonan da balayo, idi nagpasyar tayo, hantay nalpas ta na COVID, da pa nagpasyar, ti balbalay tayo nga pa ng bendisyon, ti ibaga na rito ti bendisyon iji balay, ni Apo Jesus kuma ti agari iti daytoy nga pagtaengan ken pamilya ni Apo Jesus kuma ti mangiturong ti kayat na sa uwan daytoy nga pamilya. Napadasan yon tinang bisita iti maysa nga balay nga di aurana kakasla kapilya kuma.
Ado dagiti pagtaengan nga numapangka ka marinam nga adda ni Apo Dios idta nga pagtaengan. Haan lang aga puta da altar da nakasilaw, haan lang aga puta adda anya naganan ado dagitay ladawan da wenno premise da nga religious no di dijay waga dijay pala isaserrek mo ti may nga pagtaenganan no mayat dijay rinam ka marinam dijay pay pagtaengan nga adda ni Apo Dios idta nga pagtaengan. Diyak amo no nakakita kay nakarina kay ti kasjayan. Da kayo magamin mo ano daytay ingkay mo bumisita mo ta pagtaengan mo ti akin pagpagtaengan ka nang gatangam ta kurtinam. Tumukulak to man tamulam kung awana no nagado kay bimisita kalbon di mula na ata data med ado dagiti pagtaengan hantay nga mailibak nga nasumsumrek ka pay laeng iji pagtaengan marinam nga jay aroma na kasla na Diyosan. Kaday jay kumati kung kuna tayo no adda umay di ipapantayo isusuknal iti may sa pagtaengan ni Apo Dios kukwana. Awan problema kada Elizabeth ken ni Marian ata propeta ni San Juan insagana ti Dios ni Apo Jesus agyaman nakta sinarungkaran nak ti ina ay wen ti ina ti apok kunana. Kano mapantayo mati pagtaengan nagmayat ko mga kunada di pagtaengan tayo ka agyaman nakta sinarungkaran na ay agyaman nakta si marungkarak iti balay ti Apo nagmayat ko manya. No baliktaden tayo si kayo nga mapan bumisita anya ka ngamin grasya ka wenno disgrasya. Nagmayat ko mamo no dijay susungad mo pay laeng agragragsaken dagiti bumalay agyaman nakta immay ka sinarungkaran na kami ti Dios addaking ka. Ngem no sumungsungad ka pay laeng nagrupangitdan anya nga rod nakarupangitdan dattamanan dan sa tao nga kasi nga daytay sumungsungad pay laeng dattamanan baga ibagam nga awanak dakes kan. Kinagmayat ko mauray haan lang nga di balay balik ay duwa nga anggulo dayay no mapangka di pagtaengan nagmayat nga ri naen nga dayay pagtaengan tayo di pagtaengan da marinam nga adda ni Apo Dios. Nagmayat nga ri naen nga mapangka adda aurana di inya naganan da inya nagonan dayay odor of sanctity kunana dayay adda padi mi idi ka odor of sanctity kunana di maysa ka madi panagawat di padi kas ladda angot na kunana ka ladda anglit na kunana narurod odor of sanctity adda ko madjay no sumrek tayo ti maysa pagtangan di balay tayo kuma nagmayat nga ri na nga adda umay marinada nga adda ni Apo Dios baliktaden tayo met sika nga mapan iji maysa nga pagtaengan. Dahil madanon mo nga bumalay, di madanon mo nga pagtaengan, marinada ka di nga sika nga mapan, at awit mo ni Apo Dios. No sumungad ka di may sa pagtaengan, adda ka di naglagto iti rag-o, kunana ni Elizabeth, aglaglag-to iti rag-o. Kano mapangka mo bumisita ni inya man di pagtaengan kabagyam man haan gayem mo man aglagto da ka di tirag ota marinada nga adda kanyam ni Apo Dios. Adda ka di panagrag-oda nga sikat no do sumungsungad ka pay laeng ka wow nabendisyonan kami apaya ore handa nga ibagbagang adda king ka ni Apo Dios jay pay lakatataom jiwagas ti panagbiag mo marinadan nga binisita ni Apo Dios. Tatemplo na tayo nga ron ti Espiritu Santo haan. Alahan lang nga di unag ti ba pagtaengan. Ito'y laeng biag tayon. Ti panagsasabat tayo. Nagmayat ka man masabat na ka, di jay ragsak na ka, uri lang nga, imisem, ti ragsak na agragrag, ada mo isem nga ngusos tohan. Go! Adumat ada kita nasaba mo ko. Wamo kan. Peke nga isang amamo. Delikado ag ngayom ngem ta masaba mo mata nya ka ngarod ka di may karkarigatan di agbiag analinteg. Awam mo pakari na anda nga da kanyam ni Apo Dios. Nagmayat no deti sumungsungad ka wow agranyag jerupa da.
Tapaya marinada nga adda kanyam ni Apo Diyos. Nung dati sumungsungad da ka nagmimisuot, malikod da pa nagnangayumngam da, jak amon. Ado siguro ti kwartanta, root of all evil nga rod. may kadwa, anya pa napintas nga pagpampanunutan tayo dito isusoknal. DJ pa ilagamin isusoknalan, self-giving dayayan han? Oh, ay, DJ pa ilagamin isusoknal, panangitad ti bagi dayayan han? Dayjay, numapang ka, inkarigatam tinapan, panangitid mo ti bagim dayayan. Kada Maria, ni Maria, intid na ti bagina napan. Kayso nga ti kunada nga rod ka, ti tao nga managitid, ti may the giver, dagitay giver iso dati happy people, kunana. Iso nga salud-sudam ka, are you happy? No kunada ka, yes. No managitid di pusom, naragsak ka. Ngam no agkamkam di pusom, naliday ka. Isugorod nga no agkamkam ka ti kwarta, naliday ka. Evil ko na nga ron, mupay da kay nga do kwarta na, Diyos ko pakawanam. Idaton yun, ta ipadawat tayo mutan, no hanga siyak ti makin kuka ang kumakwarta. Giving, itid mo di bagim ngamin. No bapang ka bumisita, itid mo di bagim. Ni Maria intid na. Kada tayo, masapol gamin nga agitid, ti happy people, tinaragsak nga tao, iso day dyan, haan na kayat nga saun mo't ang dakkel di itid mo, hanga naman kahit na nga saun nga itid mo amin, no di pusom nga agiburburay, kinikabsa mo. Di pusom nga mangiburburay, kinikabsa mo. Iso nga rti kunada, no, mangtid ni Apo Diyos ti grasya king ka, haam mo nga pagsardagang kanyam, iburay mo, taapaya, ay apog sakit ka. Nalahan yung maawatan di logic na, ng padasam. Kaan ka nga kaan, amin nga piyastaan, amin nga kasaran, amin nga punpunan, bunyagan, kaan ka nga kaan. Gaputa masayangan ka, hangkamutin agsisiar. Nya pagbalinam, laman. La padasam, da kayo ang mamunsyon nga padak, kadasin nyo ti kaan nga kaan sa ka, hanga mapandisiar, takitaam. Nagsaldeng tagrasya kanyang sayang. Sayang di imbutido. Hanggang agsisiaran bay amon apaya sayang. Latakitaam niya pagbay. Kasjay mo ilaeng. Iti biyag tayo tapno agbaling ka nga naragsak, naparaburang ka, iburay mo met. No adda pila salon at king ka met ibisita ka dagitay agkapsot. No adda pila gundaway mo nga mang danon kadakwada ingkan. Ay, mayat mo kid dita dadayta video call kung kuna tayo ngam na may mayat lata aji personal nga mapantayo. Sungor ti kung kunak ka nagmadi nga pampanunutan ti may sa pamilya sakay tula agkikita kin agsasao no nagminatay kayo. Di mat Nuti ko na binulan kay ko mga agminatay, tapno binulang kayo nga agkikita, nagmadimad, naibus kay taon. Haan, nagpintas man di jay, na nga di jay, di pa nagbibinisita, di pa nangitid mo ti bagim, no daduma ka, ado dagitay, adapay dagiti daduma nga, no isoda ti agawis ti paskenda, nakapilpilit da. Nya? Amuyo dagiti kasjay, ay masapol nga da ito, talagang umay kay to amin. Inton awisam ti pasken ka, ay, busy kami, detay, ado gamin detay ko, ado. Ay, sus, Diyos ko, pakawanam. Amuna dumawat, ngam din na amo ti ag. Dayjaya. Para bagbagi, selfish dayjay. Managim bubukod, managim bubukod. Latat nga kapsat, iti isusoknal na, nagado nga panunutin tayo. Isa mystery, maikadwa, di pa nga jay ibibisita, blessing kanyada. Nagmayat di pagtaengan nga bisitaem marinam ti aura ni Apo Dios kanyada. Dayjay panangitid iti bagi, dayjay di grasya na iburay mo. Uray laday ta ibibisitam kini kabagyan ni kabsa mo. Dayjay laeng isusoknal mo, grasya dayjayan. Depende mo ngamin di purpose mo. Ano mapangkay bumisita, hanyo gamin nga ibagbaga nga imayak ta. Kabubutang dayay. Hangka lagamin bumisita met ano, adda masapul mo. Mabaling ka bumisita, no adda iburay mo. No tikitaan tayo amin dito kakabsat.
bisitahaan da ka man, bumisita ka man, ti pakarinaan na daytoy, no adda ti Diyos, dito'y nga iburay mo, binisita da ka, wano bumisita ka, no adda ni Apo Jesus, agrag o tilubong, agragsak tilubong. Anya kayat na nga saon, depende mo laang giwagas, ti kabibiyag, di jay nagyan, ijay puso, di jay ragsak ti puso nga iburburay mo. Tanong madi jay may naawat mo, madi mo jay iburay mo. No nga nasaya at di naawat mo, di hambang nga nasaya at di jay iburay mo. Kaya kakabsat no kitaan tayo, nagragsak ni Elizabeth, nagrag-o, datay kumamit, dagiti bisitaen tayo, dagiti kakabsat tayo, no makita da tayo, di puso da agrag-rag-o. Paliiwam ta kaabay mo. Adarag-o, tiriinam gaputa nakaabay mo. Adaragsak tiriinam gaputa kadwam. Adaragsak tiriinam ta nakitam. Naita kaabay mo. Sikat aglimlemang tapas ko man hindi ka mula agbaya doon. Delikado. Pagbalinan tayong agrag o tilubong, hantay nga mauray ti sabali nga umay mang paragsak tilubong. Haan lang nga kita gifts tayo tata Christmas. The best gift da tayo garod. Sorry mo no daduma no hanak nga best gift kada kayo. Sorry mo no daduma handak kayat nga regalo. Ipadawat yo. No daduma ka hanak mga makaayo nga regalo kani Apo Jesus latta at mangiturong kada tayo. Ngam no adda ni Apo Jesus ikarkarigatan tayo dadayo ti the best mangparparag-o. Daya ti kayat nga saon mangparparag-o. Kararag asapasap, kakabsat intay ita ko mararag iti Diyos nga ama tayo, babaen ti panang rambak tayo tinasantuan amisa, ket sapay ko matapat ganti Diyos dagiti karkararag tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo, Apo Jesus, denggem dagiti karkararag mi. Para iti santa nga ina iglesia, ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi. Tababaen ti panaka-ordain da akas disipulo ni Kristo, amang iwaragawag tinaimbag adamag, rambakan da kuma tinasantuan a misa as ipapakumbaba, ken mayanurot ti puso da ken ni Jesus amang isalakan, kumararag tayo. Para kadagiti mangiturturay kadagiti pagilyan, tapno agtultuloy kumat ipanagserbida kadagiti tattao, mariknada kumat ati Diyos ket isu ti katulungan da, ket di da kumaliplipatan ti agpakumbaba ken dumawat ti panalaknib na. Kumararag tayo. Para kadagiti amin nga inna ken naasawaan, tapno kas ken Maria ken Elizabeth, agbalinda kumaan na agasat, naanos ken natakneng nga ina iti uneg ti pagtaingan, kas paneknek dati ayat ni Kristo kadakwada. Kumararag tayo. Para kadagiti amin na Kristiyanos ti sangalubungan, tapno babaen tinasantuan a misa, mep da kuma ti panakawaw da kadagiti kayat da apanggep iti biyag. Kumararag tayo. Para kadatoyo amin na pumarokya, tapno iti daytoy nga intay panagsagsagana tiya ay ti mangisalakan, masusuro tayo kumati agbalin managparabor ken aktibo a makipaset iti amin na programa iti simbaan. Iti kasta agtultuloy iti panakapasanto na. Kumararag tayo. Agulimag tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada.
Iraman tayo pang ikararagan ti special intention ni Teresita Alivin ken ti pamilyana. Managayat nga ama, dagiti karkararag mi ket maikari kuma apat gamida, babaan tinasanton ami sa agtultuloy arambakan mi, ket mapasanto kami, dawatin mi kan ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Sangot kapuken ka, kaputi ayat. Tumikin ka, awatem ka, tidak. Inapay ken arak ken amin agasan isuda titit mi payat panagbiag mi. Tanem ti kararwami pagiken biag mi sa ti panagnami naranyag kadalan. Sagot na kapuken ka, kaputi ayat mo, idatun mikin ka, awatem ka tidak. Inapay kenara kenami agasan isudat itit mi bayat panagbiag mi. Kumararag tayo kakabsatap no datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadagiti datun kadagita imam. Ket may paayo pakaidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad ti sagot ti iglesyam, inaramid ta kaasim a maidaton mi ida, ipaay kumamet ti panalaknib mo, tagbanag da apakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Gusto ko bago. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nanalis ka kayo tiya. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pikihikit rin. Pudno unay may ikarigat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti yaaynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, ti misteryo ti innapan nakaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday.
Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos iti amin napaswa. Di langit kindaganap no, iti Ipakay dayawa. Sana, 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 sana iti kangatwan. Sana, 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 ngatwan. Aray dayaw ti umay, itinagang ti Apo. Sana, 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 sana iti kangatwan. Sana, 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 sana iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panabulan, inakaminsalakad, manubot ti sangalubungan, inakaminsalakad, manubot ti sangalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ti empaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagipam kad Apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parairayam tayat na anadyosan. Laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Ngawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa.
Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kamto kadmet kadakwada. Mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukam tituray ti panakabalin kindayaw. Tiaganayo ni dinto agsarday. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma ngadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbas
basulti sa ngalubugan. Mga asika kada kami. Cordero di Dios sa mangikan, kadagiti basulti sa ngalubugan. Mga asika kada kami. Cordero ti Dios sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan. Idem ka nakamti kapya, idem ka di kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari ngo may kakanyak, ngam ti may sala nga sa mapaimbagton to'y kararo. Ko tuy arararaw ko itaasin kelayat mo inakidalik tuy asuk ko umangadak ken kapu itibkas ko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asuk ko naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakat kibinen alain katarabayin alain kasaranayin tapno agtalay na inabukod mulain daruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala ingkakat kibinen alain katarabayin alain kasaranayin tapno agtalay na inabukod mulain kita imam ipatay mo ukawem sibnget tibiyag ko nasikalaeng tibagnos ko kagturong kinapudno dagita imam ipatay mo kawem sipnget tibiyag ko nasikalaeng tibagnos ko nagturong
Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, kakagiminin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno at talay na bukod mulain, karuan palagin mo, maring nampay ka di ang inasugsugat ko, agasam ka nila o Diyos nga po, pasan tuwing kinakurapay ko, naruto Diyos sa puket ka, inagawaten daytoy adipen mo ala, ikakat kibinin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno ak talinay na bukod mulain, naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo ala, ikakat kibinin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno ak talinay na bukod mulain. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo tada iti panakiranod mi iti na Diyosan a misteryo ti misa ken komunyon. Agserbi adi agresat asalaknib mi, iti kasta iti anugot mi asi papasnek ken ka, malakaman mi asi boboslon ti pagimbagan ti bagikan kararwami. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti apo at dakuma kada kayo. Basta kumami. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santuan a misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti apo. Yaman tayo ti Diyos. Tuy puso kita'y dayaw na, idaydayaw na ti Apo, ketagraksa, tuy kararwa, naputi Diyos sa magisalakan kaniya. Nanalagip na kaadipen na ket manipon ita awagan dakto anagasa tuway puso kinay na yaw na idaydayaw na ti Apo ketagraksa tuy kararwam naputi Diyos sa magisalakan kaniya.